pini abangke adet kejutlo lapen arnam atum sitame labangso apirthe pen neliphan nang-o tekangsi pini puthot alanglitum ha sining rengme chedam thulo. Kardom, neli men ke Nigom Teron, ne pini nanglitum aphan puthot video kimi nangvanpi thulo. Kopi video si neli kevanpi ma pulo tangte, nanglitum kecheng pen kejut lang non. Lapen nanglitum a video kelang pajutji aphrang aphrang, la ne YouTube channel aphan subscribe tha lapen like pitha lapen a video abang share det non. Tangte nanglitum a video le chethan dam lonang. Pini ladak kedamtang arni, kedamtang Honibar arni pensi ladak ephu Dongka Sarpo athan along pen, Thengpi Angsong pen, ephi Mata Ganga Devi lapen ephi Hakirpi Hakorpi Aroipi Ajengpi lang nangpilo. Pirthe apap kechamji aphan monit monor atum keso ke-un-e, kemeji kechokji ri arjon keng arjon phu arjon phang arjon kesoji aphan, keme kechok kangjangji aphan lang abang pibomlo. Sitame pini arni, pini abangke tarik 19 lapen arni abangke pini det abangke 10 nangpleng tanglo. Sitame tuwe neli mang ketheklong atenglo pulo pulo tangte arnam pharo neliphan nangthan tekanglo. Pini penke labangso nanghem kangthir nangri kangthir nangkardom adim kardi adim penke ne nang-o tekangpo. Amat ne pirthe chi-o tekang sitame monit monor aphan do-an ne hakir hakor alang sita pi tekanglo, lapen apran pame nang amui pame nang ne puthot chedam thupo pusi neliphan neli mang neli mon nangthan tekanglo. Neli keng nangchartom tekanglo lapen neliphan la jutdetlo pulo pulo tangte, nangli angton aphan sitame netum arnam do-an aphan, netum la dev devi dev devota arnam kedo-an aphan ke nang asap sap sitame thesiri thekumong pen neliphan nangchingduk nangji nangchardom nangji pusi kipu. Lasi patumi ingdeng isi abangke nelitum ladak la Mata Ganga Devi aphan nerlo sini lang kepon atum pen lapen ladak netum arnam kardom atum an pirthe athak itum dhorom keklem atum an lapen itum Karbi Hindu Honghari atum an sitame patumi abangke nelitum ladak ephu Dongka Sarpo lapen Mata Ganga Devi aphan patumi itum kirton kurilo, lun lam tomo cheng muri prakso mirdong pen nelitum pilo, lapen ke ako, lapen ako dothulang ako laso aphi pen arnam aphan ako itum chibidai nangji pu pen ako neli joigo sitame patumi dopilo. Joigo ke kopi apotlo lake arnam nangke-o tekanglo pulote arnam aphan ning kachingsam pen isi aron klem do nangji, isi aron mane labangso arnam atum aphan itum hirjume kehang pen ha alangtum ahem arit along kapido damthu pameji aphan lapen hirjume bor keme kachohang non angdeng abang ta patumi klem ponlo. Lasi soni angdeng kirton kurilo lapen joigo kurilo, ne rat apharman si keklempi lapen itum pirthe aso pini dum dove keche kebe Karbi Karbak aphan chot kali la pirthe monit monor lapen chiyok phakleng karlo meso mesir apharman pensi neli patumi joigo kuri pilo lapen labangso alang sitame ilitum aphan nangpilo. Lasi pini pen abangke nanglitum ladak kevangji arat an sitame pini abangke adet kejutlo lapen arnam atum sitame labangso pirthe pen neliphan nang-o tekangsi pini puthot alanglitum ha sining rengme chedam thulo. Lasi pini arni abangke pa-an si nanglitum aphan neli ladak ephu Dongka Sarpo kardom abang pen alamthe abangke neli inghu pen pabar ke la-an cholo, kardom. Neli kethan ponji pulo tangte lapu henlo. Parnisi ajong itum social media along kachethang phlup kopima pulo tangte kadokave itum sitame chinipo. Dei, arnam kimi keklang pu. Dei, itum arnam kimi keklang konat ma pulote itum West Karbi Anglong Dongkamukam. Dei, hadak sitame arnam kimi keklang. Mate kopilo pulote pharche arong along pensi lang nangkeklo. Mate ar-e pum arve asonsi nangkeklo. Ni ko-an ma pulote hadak ni 10 ma ni 11. An arni pen sitame hadak nangkloron hamhe, an arni keso sitame hamhe pusi ilitum chinidunlo je ajahak atum ke damlo je bhog sitame chipidamlo de banta pohot dhoop pine ahirjume tame chohang dam atum dam abang dopiklo de dhoop chekai dam sakhi chekai dam sitame dopiklo. Dei, dopik hangjanglo, dopik te dopiklo. Bonsitame pini puthot abangke hadak arnam abangke chekatjui, mate amethang boha bosung cheramjui. Lapusonsi ilitum arjudun longlo, mate chinidunlo, dei. Lapen ke pulo tangte je kopi apotsi so arnam cheramjui, mate kopi apotsi ni 11 an so alang dokok pen pi apotsi chingtonkok. Lapulo jo. Je ilitum arnam ke kadokave along sitame arnam kedolo. Je nahok apirthe, nahok ajagat sitame arnam kedo. Dei, arnam kedo pelo ilitum thengpi, thengphrang, dei, inglong, arlok. Mane la longle phelang lapu inglong langroi langjeng an sitame itum lapulo arnam ke dopetlo lapen Arnam ke inut pen nalo, Arnam ke isi pen nangji. Bonsitame dak dhormo mate dhorom abangke kaprek kaprek. Ladak dhormo abang doji, ladak abangke Christian doji, Honghari doji, Hindu doji, Muslim doji, mate dei lapulo. Buddho, lason sitame, lason aron sitame pen an kaprek kaprek lapuson sitame dolo. Bonsitame kekroi nangji ke Arnam aphan kekroi nangji ke Arnam abangke inutvetlo. Arnam abangke inutvetsi dopo. Bonsitame adhormo si chiprekjamlo. Ilitum kaman nangji amatsi prekjamlo. Lasi ilitum kadokave sitame thekdunlonglo je social media along mate comment box along sitame itum thekdunlongpo je kangnek choi. Lason alang ke je lapu kangsiplo. Ar-e pase chingsip pu kangsam kangsip kejor ong apotsi nangkeklolo. Lapulo ke kangnek choi atum tame do. Lason kangnek choi pulo tangte dei hala Arnam abang sitame aning oilakpo je ning kasiksak dokokpo. Hala Arnam sitame athema Arnam abangke isivet mate dei dhormo si kaprek chot. Lason thakthak si ili chingnek choi nangnelo Arnam lo lasta bang adhormo lo, bang adhorom lo, lapuson dei methang adhorom, lapuson jo, je Hindu atum adhorom lo. Hindu atum adhorom si Arnam keklanglo, lapuson itum chingnek dun choi nangnelo. Itum anuttin sitame dei Arnam le isivet pusitame dhorom kaprekjam pu aphi ta dei ilitum chechinine dei, anuttin adhorom si kaprek. Ili non Honghari lapunon ilitum je Christian aron chini un-e, Hindu aron chini un-e. Je hala Christian, kaprek kaprek adhorom atum sitame ili Honghari niyom an abang chini un-e, je cheprekjam. Lasi chingnek choi nangnelo. Bang Arnam keklang te keklanglo. Athema ke bang kopilo ne adak bang kadak kardom kardi abang do dei. Dongka Sarpo Arnam kardom abang sitame adak kardom do dei. Lapuson thakthak si hala kardom aguru abang sitame bang Arnam pen amang along lapusi bang chingkivoipo Hindu dhorom atum ke bang amang along pen pu chingkivoipo. Ta bang kopilo ne laso ateng bang Arnam pen chingki chethan Arnam kethan tekang ateng si lapusi la kardom abangke rat aphan monit aphan than pachinipo bujaipo lason son son lalo. Lasi anuttin adhorom si kaprek pu ladak heno lasi dhorom chelangselet nangne dei ili Karbi te Karbi lapusi chinghon thek nangji. Athema Arnam ke isivetlo ke dhorom si prekjamlo ke. Lasi chingnek dun choi nangnelo. Athema lata Arnam lo. Lata isi adhorom lo. Lata Arnam abang monit aphan kopilo ne bang hirjume kachinghon tekang lapuson dolo. Je, hadak abangke lang pulutan lang Arnam, pulutan tele ke dei, ili Ganga, dei, Hindu along abangke, Hindu aron abangke Ganga, Ganga Mata Devi, lasi pupo. Lang Arnam abangke, athema hadak lang 20-21 angbong. Lang mitmepin. Arve nangkeklo, nangkeklo laso apharche arong along pen. Dak aling tirpar kelok din kling tame. Dak nangkeklo tame itum thekdun longlo. Lasi je kero pen mate kachingdat si keso pu lapuson alamthe sitame dolo mate dei. Lasi ha adung pen thekdun longle pin atum ke, lason le pupo. Lake bang pini kangsip apotlo, kangsam ong apotlo. Lapuson tame do dei. Lasi ilitum akereng si dunphlut real thekdun longlo pulo tangte labang si, oh, pupo. Bonsitame achar phone along lang pen chot pulote, ye, bisat selo. Dei, si, je ajak kachini keboji thek atum ke bisas lo he. Oh, lata isi Arnam lo. Isi adhorom lo ta. Bang adhorom Arnam lo ta. Bang kopilo ne nangcheparjan lo lapu do mate dei. Itum aron atang ke chinine dei. Anuttin dhormo alam itum chinine. Methang dhorom kaprek kaprek. Lasi bang Hindu dhorom sitame Arnam keklanglo. Lasi laso Arnam abangke non apor abangke avedetlo. Kopima pulote ha amethang boha bosung abang chekajui si itum pini arni abangke itum chinidunlo, mate thekdun longlo. Hadak ka hala kardom abang pusitame je lamthe jumesen pen than tekanglo, je Ganga Ma Devi abangke chedamjuilo pusi than pachini ponlo. Lasi je laso alang ar-e nangkeklo pulote je rat aphan ok pran kapamesenji aphan pusi laso alang ar-e abangke nangkeklo. Anuttin sitame dam abang dolo hadak, ya bong rep rep chepon tame dolo, dhup chekai damlo, laso alang kangthir sitame vanlo, je laso alang kangthir junlum te okpran mesenpo. Lapuson jo, bang hadak kardom abang sitame than pachini pon lapulo he. Lasi non abangke, Dhele Titi abangke jutploklo. Laso arnam abangke chekatjuilo. Athema la irui angbong si monit aphan nangchepaklang chot lapulo jo. Non abangke arni ta sopiklo. Alang sitame ketheppo. Arnam chekatjuilo ke, thep nangkokpo dak ke arnam ta vangvelo ke non ne. Chekatjuilo ke. Lalo. Arnisi ajok ekdom arnam kimi keklang pu. Lapuson de chethang-o mati. Muplong pone mene amir pu-ang parte-o. Lapuson dodo mati di apu le papar-ak he la ta ardom abang dolo. Je kopi pilo ne chini dilo di la arnam kimi keklang amat. Ajak tame edit ta dolo. Plong ardon lun po dhup kechok. Koi pum pho bichi bak pho bak bikok sakhi kechok. Lapuson dam tame dodolo. Di, athema halaso ateng, hala, parnis, hala, lang pharche arong along pen lang nangkeklo pu. So, kangnek dun choi, atum si, ajok tame edit dun le he. Edit dun pen lapu plong aphan ta jo, po. Ajak atum ke lang pai kroi chok. Mane lapulo kangnek dun choi atum he di. Jo. Lasi ingnek dun choi nangnelo, arnam abangke isivetlo. Ilitum dhorom abang kaprek kaprek de, bonsitame arnam abangke isivetlo. Lasi itum dhorom chelang sele nangne neli lamthe kethan ponji ke lapu-an helo.